Mae pawb wedi bod yn trial meddwl pwy yw e, ond does dim clem dy fi. Pwy fi'n meddwl? Pwy dwi'n meddwl? Dwi'n gwybod. Pwy fi'n meddwl? Mae yna rhyw 2 neu 3 sy'n ni'n amau yn gry, lle. Swn i'n gorfod roed yn pres ar rhywun. Richard. Dwi'n meddwl taw Richard sydd wedi lladd Jan. Ella Richard sydd wedi gwneud o. Mae gen i fod digon o reswm, dwi'n meddwl. Caroline yn gallu fod yn galad iawn. Wy'n credu Hyw nath e, angwri. O'n i'n meddwl taw Betty oedd e, ond gyn i weld. Fysa fo'n gallu bod yn nifer o bobl. Mae'n ngwraig i'n Saling yn un allan i weld yn ei rhywbeth felly. To fi ddim actually'n siŵr, achos bob penod mae rhywun hollol wahanol yn gallu bod, so... Dwi'n meddwl swn i chdi bach rhy obvious, dwi'n gwybod. Os ydy arian dy fi i ddod i lawr arno fe, bydd yn Betty ar Tony. Felly fi. Fi ddim yn gwybod. Fi'n gobeithio dy fi nath e. Fi y credu, ond... Gan i weld. Sa'n gwybod surprise fi ddim yn credu, i weld. Hwyr. 35 diwrnod yn parhau o Sul ar S4C.